Maria. Góðan bolta fyrir og þetta mark. Katrín Ásbjörnsdóttir að skora í uppbóta tíma fyrri hálfleiks gegn sínum gömlu félögum. Alvöru afgreiðsla þarna hjá Katrínu. Blikar komnar yfir. Frábær tímasetning á þessu marki fyrir blikana. Góð hotspinna frá Öglu Maríu. Katrín er að rífa sig þarna frá Heiðu og klárar þetta frábærlega frá völlinn. Stór hættulegt, vel varið en vel að klárað og fyllt eftir Já, Andri Rut Bjarnadóttir, hún að tvöfalda forystu blikana Ég held að ég leik með beggja liða ætlaði að svæfa okkur hérna upp í hotninu hinum einu vellinum rétt áðan En alvöru skyndisókn hérna hjá blikunum Klaufagangur hjá Málfríði, missi boltan frá sér, Lillý 2 Tekur við honum, sér að það allt galopið þarna fyrir framan Andri Rut. Erin ver vel í fyrri tilraun.